lmalikat, d lḥukm n Lezzayer i t-id-ixedmen, i t-id-iceggɛen. Axaṭer anwa i izemren ad yesɛu lfusfur menɣir lḥukm n Lezzayer? Yiwen ur t-yesɛi ara. Ad aɣ-d-inin diɣ Isṛayil akked Lmerruk i t-id-yewwin ar dinna. Amek ssawḍen-d Isṛayil d Lmerruk ad d-ssiwḍen alamma d tamurt taqbaylit u yernu ur s-ttfiqin ara? Buc d lɛesker-agi-inek a tihi. Ur yessin wara, ur yezmir wara. Yessen kan ad yawi Iqbayliyen ar leḥbas ihi. Non, d nutni. D iserdasen n Lezzayer i tt-ixedmen, u wagi s lamer isertanen yellan di tqacuct n Lezzayer. Nekni d wid yakan i d-ijemɛen les échantillons n lfusfur-agi nekkat. Wa ten-nessiweḍ à les laboratoires internationaux ara d-iseknen anta tamurt i d-yettwaxdem lfusfur-agi nekkat, u amek i t-tessexdem tmurt n Lezzayer mgal aɣref aqbayli. C'est un acte de génocide anti-kabyle qui est recherché à travers tous les incendies-agi nekkat. D asenger i bɣan ad ɣ-snegren s tmes, nutni ɣ-isserɣayen yal lweqt, abeɛda s les matières am tigi nekkat, am lfusfur-agi-nni.